أجمعين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, yang kami hormati Bapak Pimpinan Pesantren, dan tempat geutanyoe, yaitu Barakah Al-Munawwarah. Yang doa semoga Abu selalu dalam sehat untuk geutanyoe, yang mana mulai dari cucoe hingga ureueng nyang hana cucoe. Alhamdulillah, geutanyoe meulakée bak Allah supaya keuseunangan geutanyoe hingga akhir dunia, hingga kiamat. Beuna keusinambungan dayah nyoe lé beutôi-beutôi. Kemudian, penghormatan ulôn tuan kepada para abu-abu pimpinan-pimpinan pesantren di sekitar nyoe nyang ka teukeunong. Meunan cit kepada pimpinan balai pengajian, kepada Teungku Imum Chik, Teungku Imum Nasah, Pak Keuchik, Pak Mufti, dan tokoh-tokoh masyarakat, serta khususnya pada santri dan para guru-guru di sinoe, dan juga kepada seluruh hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana nyang ka tadeungoe bunoe geupeugah lé Abu, neubi watée keu lôn 2 jeuem, 1 jeuem untuk tausiah, 1 jeuem untuk tanya jawab. Nyang namun watée geujak Abu keudeh nyan ka lheueh lôn peugah, ilôn tausiah hantom nyan. Dan hanjeuet hana kupeugah masa awak-awak nyan hana kupeugah, hana kupeugah. Sejarah Nabi pih lôn hana geutingat. Awak jih sejarah Nabi mungkin lahé uroe Senin. Malah uroe Senin. Tuboh Senin. Nyang sagai nyang jeuet lôn. Tapi sejarah Nabi pakiban caliek meunoe caliek meudeh nyang hana lôn. Bagaimana beliau? Cuman saya kalau saya, bagaimana orang tahu nyan. Tapi tak ada apa-apa ya. Cuma budaya dokumen yang memperingati Maulid nyoe adalah hana meucih sira kelahiran Nabi, ya, namun ilmu-ilmu ataupun urusan agama nyang na bak Nabi, tameurunoe bak momen watée Maulid nyoe adalah memang saboh buet nyang gét. Jadi, seluruh pekerjaan yang baik dikerjakan di saat Maulid adalah hal yang gét. Jadi, untuk uroe nyoe, lôn teurimong tausiah sekitar 15 menit. Oh, nyan nyang leubeh 1 jeuem 75 menit untuk pekerjaan. Nyang meunan keu umpama aja. Memang biasa that, bak lhôh pintoe nyoe. Di Peugaru geutanyoe lima api nyang keu lhôh teupeugah-peugah. Jadi gadoh kawin meunurot lhôh peugah. Nyang ka bid'ah, imam bid'ah, nyang nyambut gadoh. Jadi jinoe tak buat tem, tem, dia nak baju pun kalau lhôh, tapi lhôh bukan tu corona. Baju lhôh di bawah pindah corona lewat tu. 22. Ya, mungkin 15 minit sebelum corona, tapi lhôh, tapi bayang lhôh bersama. Nah, bersama, aku cit pokok cit bayang lhôh, dah hotel. Jadi hotel, dah tengah, dah bayang lhôh, dia tengah dapat jumpa, jangan nak buat cara lain, nak tahu apa. Bah, watée peugah di kok bid'ah gitu. Nyoe, nyan memang tauhid, tapi akan menjelaskan masalah Maulud. Sebenarnya yang perlu menjelaskan di Maulud pengajian, nyoe masalah bid'ah Maulud, nyoe beutôi-beutôi lé. Nyoe itu dan lain-lain itu paling boh masalah tu yang menyangkut dengan bid'ah. Pokok jih, tausiah nyoe adalah pengajian. Adalah pengajian tentang hukum meusawi Maulud dan hukum lain. Sebab bunoe, biasa ureueng Jawa Maulud bid'ah, hu mata hana putih bid'ah, hareuem, hareuem jak, hareuem jak, meundang bèk kajak, ya, ka hu mata jadi lain. Tu danau buka peugah bid'ah. Nyoe keu Nabi bercinta, hana cinta keu Nabi, ya, dan dulu, kampung dulu. Yang menjelaskan tentang kedudukan droe, nyoe meukalon jareung. Maka nyoe menjadi penting buat sosial. Bak buleuen Maulud nyoe, nyoe ingin menurut lôn, ingin menyampaikan bak droeneuh pakiban peududuek nyang sebenarnya masalah khanduri Maulud nyoe. Sabab nyoe golongan penjelasan nyang lengkap menurut lôn. Di segi teuh ureueng kheun bid'ah, nyoe watée geujaweueb lé ureueng peugah hana bid'ah, hana geupeugah. Perincian jih pakon hana bid'ah. Sabab bahasa tanyoe pakon bid'ah sidroe nyan. Bagi jinoe nyoe bak uroe nyoe mungkin seubahagian jih nyang ulôn sampaikan bak droe. Selanjutnya, para hadirin yang ulôn hormati, yang bahwa udeb geutanyoe dalam donya nyoe memang tujuan jih untuk berubudiah kepada Allah. Jadi, tapajoh makanan untuk mungkin kuat badan geutanyoe untuk taberibadah keu Allah Taala, kon udeb geutanyoe untuk pajoh makanan. Jadi, meunyoe seulama geupeugét mulut nyoe, geuseudiakan makanan-makanan seolah udeb nyoe untuk pajoh makanan nyan, nyan inan pih ka bid'ah. Sabab ka salah tujuan. Jadi, kita makan untuk hidup, hidup untuk makan. Nyang ka peugét tanyoe makanan nyang mangat-mangat nyan, peue tujuan? Saban lagée ureuëng hareukat. Saban lagée ureuëng hareukat, keunan neujak u blang, cun pulon neujak gampông, lam blang. Neuék u glé, cun pulon neujak u glé. Nah, bulan minggu inan, supaya bana phala. Dan geutanyoe pih bèk stres. Sabab jinoe ladôm-ladôm ureuëng jak u blang, ban pajoh padé lé teuko ka stres. Geubuka keudè, ban leudong keudè ka stres. Geujak u glé, umban jipajoh padé, jipajoh asoe glé di gajah ka stres. Jadi, lalu pajoh untuk mita, meunan. Kamoe balek, padahai mita untuk renta, pajoh untuk teuga badan, teuga badan untuk ibadat. Nyan, nyan. Jadi, nyoe nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe. Jadi, pakriban cara geutanyoe tahareukat. Tatanyong bak ureuëng nyang hareukat, peue teuma hareukat nyan, hai lôn ié kayue, peue ié kayue? Lôn mita di. Ipeue nyang ka mita? Raseuki peue nyang mita lé droe-droe nyoe? Hai, raseuki lôn, raseuki na dua. Raseuki na raseuki nyang ka geutanggong lé Tuhan. Na raseuki nyang hana geutanggong lé Tuhan. Sabab geutanyoe raseuki ka na mandum lam tanggongan Tuhan. Meunyoe hana geutanggong lé Tuhan, nyan kon raseuki geutanyoe. Jadi, meunyoe tamita raseuki nyang ka geutanggong, droe patéh, beurati hana geupatéh keu Tuhan. Hai ka geutanggong, nyoe ka geutanggong, peue nyang mita? Droe tamita raseuki nyang hana geutanggong, nyang hana tanggong, hana peue mita. Bla-bla peue mita, hana peue. Sabab raseuki nyang geutanyoe, tok raseuki nyang ka geutanggong lé Tuhan. Uroe nyoe peue tapajoh bu, uroe nyoe gasien manok, gasien manok raseuki geutanyoe, hana peue gasien kaméng. Nyoe ka geutanggong lé Tuhan, uroe nyoe gasien kaméng, hana peue buet teuh. Nyang meunyoe jadi, tamita raseuki nyan, hana peue raseuki nyang tamita. Ka tapeugah-peugah mantong ka raseuki. Sabab raseuki tanyoe ka geutanggong lé Tuhan. Peue tamita nyoe? Meunyoe apabila ata nyang geutanggong. Oh. Sidroe teungku, nyoe cerita hana peugah nan, hana peugah pat nyoe. Nah, soal nyoe cerita sidroe deungoe. Hai ka kitab pih. Sidroe agak ureuëng ulama takheun, teungku takheun, ureuëng nyang mengerti takheun. Nah, jiundang di kafe, Yahudi, Nasrani, nyoe jinoe jiundang di Cina. Nah, jijak u rumoh jih, poh 12 uroe. Laju bu cot uroe, keudeh bak warong. Nah, teumpat droe, bak teumpat nyang ka disediakan. Pokok jih, jimeukauri jih, jimeukauri jih nyan. Jiundang, jiundang teungku Islam. Teungku Islam. Undang teungku Islam. Peue teungku nyan, dikheun laju bak peurumoh geuh, nyoe ilôn bri bèk na teungku. Pakon? Model. Nah, nyoe ka na undangan, mangat rayeuk makan di luar, makan di warung. Nah, nyoe bak restoran, apa dia? Jadi, di tham rumoh Nabi ilmu, nyang kok hidup, di tham, di tham, kan di tham. Peue sabab di tham? Lantaran ka diundang lé awak Yahudi bunoe ataupun lé kafé bunoe, lé baru penyuruh. Maka Itam di rumoh. Nyan kuat di. Di gobnyan geupeucaya keupada raseuki nyang ka jitanggong lé kafé. Jadi, meunyoe takira nyang kheun lé ulama nyang kheun, berarti ureueng nyang lagèe nyan gobnyan leubeh peucaya keu kafé daripada keu Tuhan. Raseuki nyang ka jitanggong lé Tuhan, tapi gobnyan meupeugah bingkui nyang raseuki. Seudangkan raseuki nyang jitanggong lé kafé, bu cok uroe, nyan atra nyang na rumoh, jitanggong lé rumoh. Tapi ka meusapat lé peucaya kafé keu Tuhan. Nyan peureulèe nyan. Nyan haba utama nyan. Nyang peugah ureueng nyang lagèe nyan, iman gobnyan masih diragukan. Kepercayaan gobnyan kepada tanggongan kafé, sehingga asai nyang ka na rumoh, bèk neuboh, bèk neuboh. Itu kan kita rumoh. Sebab percaya that, kai tanggong, itu Allah dah. Sedangkan lé Tuhan peugah, peugah, nyan raseuki gata ka bèk lôn tanggong mandum, peue binatang, peue leumo, peue kaméng, peue manok, bila peue Tuhan, mandum ka tanggong ka raseuki. Tapi nyoe keudong ka mita raseuki, peue na mita. Maka jinoe tapeugah jroh, tapeujroh niet, peue nyang tapeubuet lé tanyoe untuk mita raseuki. Jinoe tabalek niet. Nyan mita raseuki, bèk tapeugah mita raseuki, peubuet peureulèe kifayah. Peubuet peureulèe kifayah, peureulèe kifayah. Peue makna peubuet peureulèe kifayah? Nyan breueh jipajoh lé manusia. Manusia peureulèe, droe teuh peureulèe, peurumoh tanyoe peureulèe, manusia laén peureulèe, manusia laén peureulèe, mandum. Nyan eungkôt pun lagèe nyan. Nyan bajèe pun, nyang meukat bajèe lagèe nyan. Nyan kitab nyan mandum lagèe nyan. Jadi, tanyoe meukat, geutanyoe meugoe, geutanyoe jak u laôt, geutanyoe peulara eungkôt, geutanyoe jak u glé, mandum tapeubuet peureulèe kifayah. Masalah raseuki, Tuhan ka. Kan padé geutanyoe, mua keunan nyang ka tanyoe bri geutanyoe. Kan eungkôt nyang geutanyoe jak peulara keunan ka tanyoe bri geutanyoe. Kadang geutanyoe ka peulara eungkôt, nyang geutanyoe manok eungkôt peulara. Ureueng jih peulara manok, nyang geutanyoe bri eungkôt peulara. Ha, jadi hana raseuki jih meunurot nyang ka jiteuntèe lé Tuhan. Jadi tanyoe tapeubuet lagèe nyan sebagai fardu kifayah. Jadi neujak udang, habéh modal sebegitu le dan habéh hék mandum, geudong geutanyoe jadi kong. Berarti nyang geutanyoe peubuet peureulèe kifayah adalah untuk makanan di kong, kon makanan geutanyoe. Dia dah stres. Adak droe geutanyoe, geutanyoe peubuet, adak maté droe geutanyoe, geutanyoe peubuet, peureulèe kifayah. Jadi, usaha geutanyoe nyan deungon lagèe nyan ni, kana pahala dan geutanyoe hana stres. Dan hana dosa. Nyoe ka mita modal lom, peubuet lagèe nyan lom. Ha, nyoe keuh peureulèe tapeujroh niet, teungku, bak geutanyoe mita usaha, mita usaha. Jadi, bèk sampai lagèe ureueng meunoe. Kan. Jadi, mandum-mandum geutanyoe adalah iktikad, niat, buet nyoe bèk meuganggu gob, bèk menzalimi, dan bèk ata kacau. Nah, peue bèk kacau. Maka sabu-sabu, nyan tak tapeujoh tadi. Udin, tak tapeujoh tadi. Nah, tak sabu-sabu nyoe. Nyan meunyoe na, meuharap bak droeneuh, mita peue laén. Meunyoe biet-biet cit han jeuet droeneuh sabu-sabu, neujak keu jameun Israel, kawan Israel, sabu-sabu, bèk droeneuh sabu-sabu. Sayang that, ureueng geutanyoe. Eh? Jadi, bagi pelajaran, usaha, bèk lé lah. Meunyoe na geutanyoe nyang peugöt usaha, ada nyang mengganggu pikiran, akal ureueng Islam. Jadi, pelajaran, neucok sabu-sabu, neuba keudéh Israel, keudéh nyang ka. Keu kafé, keu tentara Israel, neupeugöt. Bèk ureueng Islam. Pakon nyan, karena sabu-sabu nyoe adalah sumber ataupun dasar untuk menurunnya kualitas pemikiran akal manusia. Jadi, bèk neudebat-debat, bèk neudebat-debat lé meunoe meudeh, meunyoe peugah meunoe, meunyoe peugah meudeh. Takalon manfaat dan kemudaratan bila banyak teruskan. Nyoe lôn harap saya bak droeneuh nyang na teulibat lam meunan, neutuka laju buet ataupun neutuka teumpat. Bèk lé, bèk lé. Dijak bak teumpat Nyang kira-kira le kon ureueng Islam nyang ganggu ureueng Islam. Ubat kafé nyang ganggu ureueng Islam macam lagi dan ganggu jih. Kafé nyang ganggu ureueng Islam dan ganggu jih. Kafé nyang ganggu Islam nyang tak kena ni bukan. Nyang lain dari dalam itu kan. Nah, yang boleh urusan pegang. Jadi yang pertama, nyang lagèe nyan. Tapeujroh niet dan beugöt buet. Bèk buet lagèe nyan. Nah, ini tapeujroh, lagèe ini. Apa ini? Jadi, sebagaimana yang ka ulôn janjikan bunoe, ulôn jelaskan masalah bid'ah tentang khanduri mulod. Khanduri mulod nyan macam-macam na, yaitu peupeugöt makanan, tasediakan makanan supaya ureueng-ureueng fakir nyang gohlom-gohlom pernah ataupun nyang jareung-jareung pajoh mangat-mangat, uroe nyoe tapeugöt supaya gobnyan pih rasa mangat. Meunan cit keu aneuk yatim. Cuman geutanyoe dalam beugaul nyoe, na ngon-ngon nyan pun taundang, meuloh aneuk yatim, meuloh aneuk gasien. Na tokoh-tokoh nyan taundang, meuloh aneuk yatim, meuloh aneuk yatim, meuloh aneuk gasien. Tapi nyang utamakan tasediakan makanan-makanan nyoe keu aneuk-aneuk geutanyoe nyang gasien ataupun nyang miskin. Jadi, meunyoe apabila aneuk muda diundang kaya-kaya macam aneuk miet, ié nyan bid'ah. Aneuk miet gasien, ié babah hana nyang kuat rasa, nyan bid'ah, nyan bid'ah. Meunan cit, neupeugöt khanduri mulod. Neupeugöt khanduri mulod, neuundang ureueng padum droe mantong, ureueng nyan troh keunan, neupajoh dua aneuk sapo, geurah jaroe lambu, nyan bid'ah. Hana neutuju-tuju bid'ah. Keuneuk peugah, bèk peugah hana bid'ah bak mulod. Keunan ureueng pajoh bu, pajoh bu aju lam jaroe, teukab pun bak taho nyan, bu lagèe sikhan di laén, nyan geurah jaroe keunan, nyan dilarang lé Nabi. Mubazir, buang-buang makanan. Neupeugah, pajoh manok, manok na rezeki droe. Manok na padum soe, na padum soe, na padum masoe, ha? Ha, bèk nyan nyang di manok. Jadi, nyoe adalah pih dijaga. Jadi, panitia-panitia mulod, watèe neupeugöt mulod, khanduri nyang lagèe jih bunoe, ya, peue nyang yatim, nyang gasien, nyan bèk tinggai sidroe. Bèk nyang hanjeuet tinggai ureueng rayeuk. Ha, aneuk gasien tajak luwa droe bèk ka jeuet. Ureueng miskin, ureueng yatim bèk luwa droe. Nyan balek daripada tujuan, tujuan khanduri nyoe. Jadi, khanduri, seluruh khanduri sebenarnya nyang lagèe nyan, nyang harus tapeugöt nyang lagèe nyan. Peue khanduri mulod, peue khanduri muka keudè, peue khanduri blang, peue khanduri laôt, peue khanduri, khanduri, peue khanduri mandum adalah tapeugöt makanan nyang tasediakan deungon tujuan ureueng nyang hantom pajoh makanan mangat, supaya pajoh makanan mangat. Nyoe deungon lagèe nyoe niet, geutanyoe keuluar daripada salah kaprah, salah buet. Jadi, oleh karena demikian, meunyoe lagèe nyan neupeugöt mulod, ya, nyoe meunyoe ureueng kheun bid'ah, payah, payah tatanyong lé bak bid'ah. Nyoe bak bid'ah. Cuma na unsur bid'ah lom bak mulod. Unsur bak bid'ah lom mulod na tafakhur, bangga-bangga. Nyan pih bèk. Nah, cuma na saboh. Na saboh teuk nyang geutanyoe panyang untuk tapeugöt peunjelasan. Sabab oleh ureueng geutanyoe nyang ka meuadat nyoe, na sesuatu bak khanduri mulod nyang menjadi dasar iktikad gobnyan, nyang seubeunajih iktikad gobnyan adalah memang ka salah. Nyang keujeuet keuh, watèe jipeugah lé gob bid'ah mulod, ha? Payah tapeuriksa nyan pat nyang bid'ah mulod. Jadi, jipeugah alasan nyang bid'ah nyan hana Rasulullah nyoe, nyang hana Rasulullah peue? Nyang hana Rasulullah geubri makanan keu gob, hana Rasulullah keuh nyan na. Peue nyang hana? Oh, ureueng meuseulaweuet dan gang-gang lagèe nyan. Nyan hana Rasulullah, ureueng meuseulaweuet dong lagèe nyan. Ureueng meuseulaweuet dong, hana Rasulullah. Seulaweuet dah Rasulullah. Cuma salah, salah dan tu lagèe that, lagèe that. Seulaweuet nyoe geuyue lé Rasulullah. Nyoe, na geuyue, na geupeugah hana watèe meuseulaweuet. Na peugah hana watèe meuseulaweuet. Jadi, nyoe meunan-meunan keuh cara tatanyong. Jadi, sama dengan berarti awaknyan hana geupat cit seubeunajih bid'ah mulod geutanyoe. Nah, cuma meunyoe takalon, watèe tapeurhatikan nyoe meunurot ulôn tuan, teuseurah beda peundapat deungon teungku-teungku nyang laén. Meunyoe lôn tuan kalon lé lôn tuan, mulod nyoe na dasar bid'ah. Ha. Nyang kon bid'ah-bid'ah bak buet bunoe. Nyang kon bid'ah bak cara peubuet bunoe. Keunan dasar bid'ah. Yaitu bid'ah bak iktikad. Taiktikad adalah syari' na mensyariatkan khanduri bak buleuen Maulud untuk peurayeuk Rasulullah. Nyoe memang hana peunta lagi hana. Hana nyang bahas Rasulullah, dua buleuen Maulud, ka khanduri ka peugah, ka peurayeuk lôn. Hana ka sisi manok, hana. Dali neumita hana nyang beutôi ka nyang peugah. Dali neumita hana nyang meutuléh, ha? Dan hana nyang geukheun lé Rasulullah, dan hana geupeubuet lé Rasulullah. Nyang beulagée nyoe, nyang beulagée nyan cara. Maka bila na iktikad khusus peurayeuk Rasulullah deungon khanduri, dan lé Rasulullah geubina khanduri dalam buleuen Maulud, nyoe adalah bid'ah iktikad. Nyoe peureulée tapeurbaiki. Nyoe nyang peureulée perbaiki. Pakon jeuet peugah lagée nyan? Karena perbedaan, nyoe mungkin buku-buku nyang meubeuet, na neubeuet kitab-kitab Sirus Salikin, na neubeuet Sirus Salikin, Sirus Salikin. Sabila ya? Ya. Mungkin nyang neubaca lam Sirus Salikin, geupeugah, geupeugah. Malam nisfu Sya'ban, geupeugah sunat sembahyang 100 rakaat, 100 rakaat. Hana geupeugah sunat. Sunat sembahyang malam nisfu Sya'ban 100 rakaat. Na geupeugah dalam Sirus Salikin. Meunyoe ureueng nyang rayeuk bacut, nyang ka troh bak dayah, mungkin na geubeuet kitab Ihya Ulumuddin. Nah, dalam kitab Ihya Ulumuddin geupeugah, teumasok sunat adalah sembahyang bak malam nisfu Sya'ban nyang leubeh 100 rakaat. 100 rakaat, 100 rakaat. Ini adalah bid'ah yang harus diingkarkan, yang harus diingkar. Memang hanya dibiarkan. Nah. Ini kan kitab Ihya Ulumuddin, kitab Sirus Salikin dan kitab-kitab lain lah, mungkin pada kitab nyang na luput, na dengan berat. Namun dalam kitab nyang biasa geupeugah di pesantren, mungkin di sinoe kita tahu, beberapa pun ureueng di sinoe ka sigoe rayeuk ureueng. Nyang ka geuseubuet mali. Ka geuseubuet nyang hana. Dalam nyang hana geupeugah, adapun siteungoh daripada bid'ah nyang mungkar, bunoe sunat, bunoe sunat, bunoe sunat, kon mungkar, salah peugah. Nyoe nyang peugah mungkar. Sembahyang 100 rakaat bak malam nisfu Sya'ban huköm jih sunat. Dalam ahli siteungoh daripada bid'ah nyang mungkar adalah sembahyang 100 rakaat, 100 rakaat pada malam nisfu Sya'ban. Bèk teupeungaroh gata deungon peue nyang geuseubuet dalam Ihya. Bèk teupeungaroh gata peue nyang geuseubuet dalam Ihya. Jadi, geutanyoe mantong, ureueng nyang beuet nyoe meunan. Nyoe dah kitab dua. Ihya, Mahli, Qulubi. Dah mantong. Mereka cakap Qulubi, berarti Ihya kan tak beuet, bukan. Nyang kitab bid'ah. Kitab bid'ah. Meunyoe tacok Ihya, peue siat tabaca Qulubi atau Ihya? Nyang Nawawi, Nawawi na tai keumalan, bukan jaroe di kuota di lampu. Di nak keramat. Tak apa, kita punya, punya, punya. Jadi, hal yang. Nah. Jadi, perbedaan pendapat dunia itu memang saboh tanda tanya bagi kita nyoe. Maka di lôn pun, watèe lôn beuet kitab nyan, antak ék barosa. Barosa, na padum thon nyang ikot, barosa muphom. Upasai mungkin dia pegang, kira nyang khilaf. Nyang khilaf. Nah, tapi pasal dak khilaf. Pak sidroe khilaf na wajéb, hana wajéb, na sunat, hana sunat, boleh. Nyoe bak khilaf, nyang saboh hari ureueng bid'ah, nyang saboh sunat. Jadi, tak khilaf kena, boleh, boleh, boleh. Jadi, setiap kuliah kita, kena kita membuka mantong masalah kuliah bid'ah, masalah kuliah sunnah. Alhamdulillah, meunurot saboh kitab. Yaitu Hasyiah Syekh Ibrahim Al-Malasi nyang geuulai tentang matan, tentang syarah Nihayah Muhammad Ramli. Pada matan Imam Nawawi, bid'ah sembahyang 100 rakaat. Oleh Imam Nawawi beliau peugah seumayang satu rakaat. Imam Ramli kemudian disampaikan yang bahwa dijelaskan di tamah penjelasan balasan jih, sehingga payah tapeugah ureueng supaya bèk na nyang peubuet ataupun nyang melakukan hal tersebut. Nah, karenanya adalah bid'ah yang diingkarkan. Nyan keuh Muhammad Ramli. Kemudian dipeugah, seperti geupeugah lé Muhammad Ramli, harôh taingkar, harôh tapeubuet nyoe jih dulu. Dosa ureueng peubuet, pahala ureueng ingkar. Geukheun lé Syekh Ibrahim Al-Hasyimi, "Wa ma'a dzalika fassalatu shahihatun." Nyan ibarat masalah ureueng leubeh gitu. Dan beserta demikian, kat lagèe nyan keudeh bid'ah harôh tatam nyan jih. Ureueng seumayang 100 rakaat bak malam Nisfu Syakban, sah. Meurumpok pada. Seumayang sah, meurumpok pada. Kalau uji bid'ah, bid'ah kan hareuem. Kan meurumpok dosa. Nyoe seumayang sah, meurumpok pada. Hai ka sah, meurumpok pada. Karena bahwa sungguh yang bid'ah yang diingkarkan adalah apa yang datang daripada perkataan yang menyatakan sunat 100 rakaat malam Nisfu Syakban, yaitu diiktikadkan yang bahwa sembahyang 100 rakaat yang diketahui syariat khusus di Nabi, yang takzib dari Nabi, berarti tuléh dua boh dia. Dia dah tuléh Nabi, hana peugah Nabi sembahyang 100 rakaat malam Nisfu Syakban, ka peugah haba nyang hana geupeugah lé Nabi. Óh lheueh nyan ka taiktikeuet, ka hana geupeugah lé syariat. Jadi syariat jih adalah bid'ah jih adalah pada iktikad. Pada iktikad na seumayang khusus 100 rakaat. Adapun taseumayang sunat mutlak 100 rakaat bak malam Nisfu Syakban, sah meurumpok pahala. Jangankan 100, dua ribu pun seribu. 2000, hana masalah. Di inoe kata 1000, hana masalah. 100.000 aja kata, 100.000, 100.000. Jadi hana masalah, 100 rakaat, 200 rakaat, 100 rakaat, 100 rakaat, ataupun dua rakaat. Jadi yang namanya sunat mutlak. Jadi meunyoe nyan baru na pencerahan, baru na pencerahan. Jadi geutanyoe nyang penting, nyang bèk tapeusulét, nyang bèk tapeugah syariat diperintahkan seumayang 100 rakaat pada malam Nisfu Syakban. Nyoe nyang beda. Saban lagèe tapeugah. Syariat geupeusunat bak tanyoe untuk meukawi watèe buleuen Maulud. Nyan nyang beda. Lantaran hana lagi. Jadi, adapun ureueng peubuet sunat mutlak, 100 rakaat, 1000 rakaat, bak malam Nisfu Syakban, meurumpok pahala. Dengan dia pikir, itu adalah sunat mutlak. Sunat nyang hana kaya watèe. Jeuet bak malam Nisfu Syakban, jeuet bak malam Nisfu Ramadan, jeuet bak malam Nisfu Syawal, jeuet bak malam Nisfu peue laén ju. Teuka Nisfu pih jeuet. Sabab nyan sunat mutlak. Jadi barangkajan bukan jeuet. Cuman keupeue geupeubuet lé ulama-ulama bak malam Nisfu Syakban itu ada momen sendiri, yaitu malam Nisfu Syakban, malam ubit amal. Untuk buku baru dia Ramadan kan yang ada dong. Kan cerita lagi nyan. Daripada nyang ka mungkin, di malam buka buku baru, buka buku baru, usaha pakai ngap, buka malam. Mana tahu dia baru, buka buku baru, buka itu. Lagi di pun boleh ini. Ha. Jadi maka malam Nisfu Syakban, para ulama-ulama ada kuatkan ibadahnya dengan zikir, baca Al-Quran dan dengan sembahyang. Yang di antara ulama-ulama terus buat sembahyang 100 rakaat. Kemudian buet ulama nyan jiikot lé ureueng nyang laén, lé ureueng laén, lé ureueng nyan. Kemudian ureueng laén jiikot lé ureueng-ureueng, sehingga terjadilah sembahyang 100 rakaat bak malam Nisfu Syakban. Kemudian mungkin hana pencerahan-pencerahan, bak masa awai na pencerahan dari murid, nyoe kon sembahyang disunatkan syariat beutôi. Nyoe adalah sunat mutlak, malam nyoe lantaran mangat le amalan nyoe malam Nisfu Syakban. Jadi dijelaskan bak murid. Kebetulan ujung-ujung hana lé jelas. Peugah laju, maka diwaham lé ureueng, na seumayang nyang geusunatkan lé Rasulullah bak malam Nisfu Syakban 100 rakaat. Maka peureulèe peugah Nawawi untuk keuneuk buka iktikaf nyang lagèe nyan salah. Ha, jadi peubeda tu, maka nyang peubeda pun peugah disyariatkan seumayang 100 rakaat bak buleuen, bak malam Nisfu Syakban. Nyan nyang beda. Adapun tapeubuet seumayang, tapeuseuleusoe hana masalah. Meunan cit, tapuwoe keunoe. Ian bila tapeugah meusyariatkan beukhauri, beuna manok, beuna mulod, beuna guloe, beuna manok lagèe bak buleuen mulod, nyan lagèe nyan disyariatkan lé Rasulullah. Nyan bid'ah. Tapi tapeubuet khauri nyang geuriweueh seucara mutlak, hana meucé-meucé bak buleuen mulod, hana meucé-meucé bak buleuen puasa. Hana takuri buleuen puasa uroe. Nyan asai bèk bak buleuen puasa uroe, buleuen puasa malam meucé-meucé. Bak buleuen Syawal jih, hana meucé. Pakon hana khauri bak buleuen mulod. Maka bak tanyong kan, padahai bak hadis apa hana khauri bak buleuen mulod. Jadi ada buleuen Ibrahim bak buleuen mulod. Bukan hana kubur Rasulullah. Hana kubur Nabi. Ui, meuseudeukah. Khauri ka meuseudeukah. Bukan khauri ka meuseudeukah, seudeukah makanan. Bukan seudeukah makanan, kita ju rumoh, ya, jak meunyoe rumoh tanyoe. Hai, biapa, biapa, ibahan, ya beutôi ibahan. Tapi ibahan nyan macam ni, baju, jeuet keu seudeukah, jeuet keu seudeukah. Karena beda, khauri dengan sedekah. Meunyoe sedekah, jadi nyoe kena akikah. Kena akikah, nyoe kamoe akikah tu. Nyan akikah, akikah, yang sebenarnya sunat akikah, kita boleh nyoe, sedekah. Cuma apabila ada yang muda, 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 cicik, sebab ada yang muda, cicik. Sebab yang muda, dia apa? Jadi, meunyoe dia apa, yang hana yang kita miliki, yang kita sedekah, hana kita baju. Adapun nyang gohlom baju, nyang gohlom baju, nyan hana geumiliki. Sehingga geutanyoe jak bak khauri, bila geupeugah bak geutanyoe, tajok simanok, tajok keumie, nyan dosa. Karena simanok nyang tajok nyan mantong milék ureueng po jamé, ureueng peujamé. Tajok keudeh. Mah nasi ka tada lidi, na bila geutanyoe, lidi tajok keumie, cuma nyang beungéh, nyang beungéh até ureueng po tajok keumie, hari pun dosa tajok keumie. Nyang geupeugah geutanyoe ka bajok. Nyang ka bajok, nyan nyang hana beungéh geutanyoe. Nyan keuh nyang ka lheueh tapajoh, nyang ka lheueh tabuet, nyan keuh nyang ka tabuet lé bid'ah, nyan lé biasa. Meunyoe seudeukah, lé geujok, hana payah haba, lé ureueng cok laju. Nyan beda seudeukah deungon biasa, deungon peujamé. Nah. Jadi peujamé nyoe seudeukah cit. Seudeukah, seudeukah lé geupajoh. Walaupun nyang leubeh brat deungon seudeukah bunoe. Meunyoe bagi syarat seudeukah, bagi kaum lima sebab hana geupeurintahkan khusus, kan? Nyoe akikah ka syariat khusus. Nyoe akikah syariat khusus nyan. Na datang dari Rasulullah, na datang dari Rasulullah, syariatkan. Nyoe mulod ka syariat khusus, hanya tapeubuet kebaikan nyoe dalam buleuen Maulud mengenang perjuangan Rasulullah ataupun bersyukur terhadap Rasulullah, terhadap peukirém Rasulullah keu geutanyoe, sehingga geutanyoe ka taberiman dan ka rhoh dalam nilai nikmat, yaitu Islam dan iman. Memang bersyukur geutanyoe nyoe, tapeugah momen sithon sigoe jeuet, 3 minggu sigoe jeuet, tiep uroe leubeh gét. Nah, tiep uroe na taseukah, tiep uroe na taseukah, leubeh gét. Óh lheueh nyan tiep uroe beuna taibadah, ikot peurintah Rasulullah, karena melalui Rasulullah peurintah lé Allah geutanyoe, kon ibadah wajéb, leubeh gét lah. Jadi, tiap saat, tiap detik, geutanyoe teuingat keu Allah, teuingat keu Rasulullah adalah leubeh gét. Cuma nyoe cit tiep detik, pakon hana lagi sot detik. Nah, nyan keuh. Jadi, beuna peuneuduek droe geupeugah. Jadi, meunyoe droe geupeugah bid'ah, meunyoe ka itikeuet nyang sunat khusus, beutôi. Peugah teuh, nyan ureueng nyang ka peubuet mulod nyan, nyan beurati ka geupeu-khusus sunat umum. Itu. Nyan keuh makna peukhusôh sunat umum, ka itikeuet lé Rasulullah geupeusunat seucara umum, geutanyoe ka itikeuet geupeusunat seucara khusus. Yaitu sunat meukawi dok bak mulod, dok untuk lahé Rasulullah, untuk kenang ataupun peurayeuk Rasulullah. Dan peurayeuk Rasulullah dok deungon kawi mulod. Nyan ka itikeuet, nyan khusus. Adapun tapeubuet, nyoe hôi lé. Pakon? Sabab tapeubuet dalil umum deungon cara nyang khusus. Nyan cit memang mesti peubuet deungon cara khusus. Kiban peubuet dalil umum deungon cara umum? Umat geutanyoe Nabi meuseudeukah, kan cara umum. Jadi, malaikat pun jeuet meuseudeukah. Keu malaikat pun jeuet meuseudeukah. Keu malaikat nyang jeuet meuseudeukah. Nyan keuh dalil umum. Maka tapeubuet kiban? Tameuseudeukah péng, seudeukah, ureueng yatim. Nyan keuh cara khusus. Keuneuk hana kon ka khusus, selama hana ka itikeuet lé Nabi geuyue meuseudeukah seudeukah khusus keu yatim, nyan geutanyoe hana tataksis, hana tapeukhusôh atra nyang geupeurintah seucara umum. Nyan mengerjakan atra nyang geuyue seucara umum deungon cara khusus. Ti han jeuet teungku. Atra nyang geuyue seucara umum tapeubuet seucara umum, akibat cara tameuseudeukah malaikat peue, keu malaikat ho. Bak watèe malaikat nyan, meuseudeukah. Ci meuseudeukah. Meuseudeukah sidroe mereka tho, mereka pun, watèe mereka nyan. Nah, kaum seudeukah. Kita seudeukah keu ureueng nyang teutentu, deungon hareuta nyang teutentu, bak watèe nyang teutentu. Nyan ka peubuet cit secara khusus, kan kita peubuet secara umum. Nyan keunan itu. Jadi, geuyue peumulia damé, geuyue meuseudeukah keu ureueng, ha? Itu tak meuseudeukah ni, tak boleh buat keu ureueng gampông ke. Deungon manok. Boh iték. Peubuet hareuta umum secara khusus dan momen untuk mengingat Rasulullah. Nyan peubuet secara umum, ha? Peubuet apa nyang geuyue secara umum dan cara nyang khusus. Apa lagi kami berikan? Meuseudeukah keu ureueng bidan tadi, tadi keunan keu bidan, udah kan Rasulullah, keunan keu bidan. Hana tadi. Cuman, seudeukah nyan itulah balas, supaya beutôi tiko, maka watèe ka teuulang, ka meukandu, ka teubinya momen nyan peubuet secara khusus, jangan baik tadi ke, nanti kesunatan khauri, kurang patah ka teuulang, mana teuulang, kesunatan khauri, ataupun mesti minta khauri. Ha, dari pemerintah Nabi. Minta dia. Nah, jadi, tadi lah yang sampai nak habis semua. Jadi, bukan tu. Ruang nanti dia memang nunggu susah kena dia. Nah, jadi boleh makan lagi. Jadi, salah mengartikan, mentakhsiskan ibadat umum dengan mengerjakan ibadat umum dengan cara yang khusus. Mengerjakan ibadat yang perintah secara umum dengan cara yang tertentu memang lagèe nyan harus dikerjakan. Nyang keu mentakhsiskan itu mengkhususkan, khusus ibadat yang itu secara umum, nyan bila ka iktikeuet meuseudeukah nyan khusus untuk peumuliaan Nabi, khauri nyoe khusus untuk peumuliaan Nabi, hana jeuet khauri nyoe hana peumuliaan Nabi. Ataupun peumuliaan Nabi harus dengan khauri. Ataupun sebagian Nabi disyariatkan peumuliaan nyan dengan khauri bak buleuen-buleuen. Nyan hana peumuliaan Nabi. Berarti silap lagèe tadi keu bunoe na geusyariatkan seumayang 10 rakaat bak buleuen Syaban, nyoe han jeuet. Nyang meunan cit, han jeuet, program tapeusudin ateueh Nabi, tapeugah haba sudin ateueh Nabi, tapeugah apa nyang hana geupeugah lé Nabi, nyang bahwa Nabi geuyue khauri nyang lagèe nyoe, bak buleuen-buleuen nyan. Jadi peue jih, maka nikah khanduri nyoe adalah buet nyang geupiôh secara buet nyang geupeurintah lé Nabi. Maka lôn peubuet salah saboh nyoe bak watèe mulod untuk mengenang Rasulullah. Salah satunya. Ya. Bukan Nabi dikhususkan katanya bak watèe nyoe. Lagèe lôn seumayang sunat mutlak, salah satunya 100 rakaat pada malam nisfu Syaban untuk memperbanyak amalan. Nyang na jeulaih, na untuk meunyoe jeulaih, na sisi tanya jawab, ingin tanya jawab, akan jawab dalam kira. Ka. Selanjutnya, lagèe lôn peugah bunoe adalah penjelasan tentang mulod. Sabab geutanyoe momen nyoe adalah momen masalah khanduri mulod, maka sesuailah bila tapeugah bacut huköm tentang masalah khanduri mulod, pakriban nyang seubeuna droe geutanyoe watèe takhanduri nyan, dan pakriban nyang seubeuna droe untuk taiktikeuet watèe takhanduri nyan, dan pat nyang ka bid'ah lé gob memang nyang seubeuna, tetapi pat nyang bid'ah, maka nyoe nyang peureulèe tapeugah, tapeugah, maka apa nyang kon nyang bid'ah nyang ka nyan, nyoe adalah takerjakan dan tateruskan. Peugöt seulaweuet. Peugöt peue mata kamoe mandum, teumasok bahagian teuk kadang-kadang na geupeue rapai, ada teuk. Ha? Kalau rapai watèe di mulod geumbira, nyan hana peue. Babah watèe geumbira, nyoe teumasok geumbira, geutanyoe ka meusapat, kan? Ka meusapat, ka kami belum nak, ka rapai belum, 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 belum. Nyoe khilaf ulama, sebagian ulama, nyoe hana lé sunat juga kamu tu. Nyan jameun masa Rasulullah, masa sahabat, nyoe hana lé. Nyan ngaji bak ulama. Jadi, bila na nyang buat pendapat mata sunat ikot keluarga jeuet, bèk pinta, bèk bantu bantu rapai. Padahai, sabab kan rapai nyan dipeugah lé Imam Ghazali, bak pendapat nyang peugah jeuet. Dukon jeuet, bila laén jeuet. Musik nyoe. Nyoe adalah lagèe ibarat lalat bak muka. Sineuk, paih jipeubuet cantik. Tapi meunyoe ka meusaboh muka lalat, hana teubiet. Nah, nyang nanti ka siuroe likot ka rapai, nyan ka lé. Kau tidak minta, pakai berpikir, berpikir, geumbira ngon Rasulullah, dia takut duduk-duduk agak, banyak zikir lagèe biasa lom. Hadirin, zikir dengan khusyuk lah, eh? Na saboh watèe nyang beureukat tu mandum beureukat. Kalau dia teuboh lalap, beureukat, ha, lagèe. Jadi jeuet, tak boleh jeuet, kan? Ha, maka mohon maaf. Alhamdulillah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikutnya. Man, lôn turi lé na saboh soal, ya. Nibak kamoe nyoe, menurut rencana pemerintah, katakan, ini bukan jalan tol, termasuk nyoe alai nyoe menurut apa keunoe. Dan na tanoh wakaf, sekarang lam nyoe na keunoe cit, menjadi jalan tol. Pertanyaan jih, bila jadi bukan singoh, dibayeue jalan, tanoh wakaf nyan, peue kheueh lé masjid atau lé panitia masjid meusti geubloe tanoh laén untuk gantoe tanoh wakaf nyang ka na nyan, atau jeuet geupakèk péng hareuga nyan untuk kemusakan masjid? Ha, nyan sekian pertanyaan. Meunyoe tanoh nyang wakaf hasé jih untuk keumaslahatan masjid, bila ata nyang jibayeue nyan tapakèk untuk keumaslahatan, nyoe berarti maksud suaki tagadôh. Tagadôh maksud suaki, hana lé berkepentingan hasé jih, tabiasa. Maka, meunyoe jiwakaf nyan untuk hasé jih keu keumaslahatan masjid, keu keumaslahatan masjid. Nyoe adalah tanoh nyang beuna hasé jih lom untuk tacok keu keumaslahatan masjid. Sabab pakon? Sabab memang udoe tawakaf nyang sah, maka icok nyan tak kira. Nyan nanti tak ada udoe nyan. Icok. Ada hana kan mimpi, peugah icok ibarat rokok kan. Man, ya, apa padang kan? Dia nyoe. Ya, bapa dan nyan hana nyang boleh dah. Jadi, watèe tagantoe, harus tabloe nyang hasé jih bisa tapergunakan untuk pembangunan masjid. Nyan nyang. Lagi kita pertanyaan ya, belum ke kuat ni, ya. Blang nyang tabloe beutôi nyan, na meusti tabloe blang laén ataupun berapapun tu. Berapa nilai tu? Nyang lôn peugah tanyoe, peue nyang icok, nyan tabloe nyang lagèe hasé nyan. Jadi, meunyoe blang, harus blang. Meunurot nyan, peue nyang icok, icok toko, harus tabloe toko lah. Toko laén, nyang hasé jih lagèe hasé ata suaki. Sabab jinoe nyoe ka keunoe hasé toko nyoe. Ha? Watèe ka jai toko tu, dah buka, dah buka toko, buka toko, buka toko, buka toko. Sama dekat tu nyang boleh buka toko, buka toko, buka toko kan. Nyan kan laju buka toko tu. Nah, dah bui kalang, dah beli dah blang, dah hana beli deh. Jadi, dah nyang ka lagèe asal, lagèe asal, lagèe asal. Sabab nyan adalah manfaat kontemporer. Jadi, hana deh manfaat jih, alat-alat kunyit. Watèe meuhan kunyit, kado pineung. Watèe meuhan pineung, nah, beu-beu daripada itu. Jadi, nah, jadi, peue nyang iwakaf lagèe watèe, nyoe ka icok dan ka makan. Hana buet lah. Kejadian. Ureueng ikat lé bui. Ikat lé bui bak anggota tayamum. Nah, kadang gobnyan hana geupeu droe geuh dimé rumoh sakét, ibalot. Sadar gobnyan ka balot sapat nyan, nyang beukai ka leubeh guna hana meurumpok peusuci tu juga. Pertanyaan jih, ada seumayang baca. Nah, seumayang teh, puji Allah watèe, masalah wudhu nyan tayamum. Ya. Meunyoe anggota tayamum, anggota wudhu, jaroe, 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 anggota tayamum, anggota wudhu. Jangan nanti bagi buka. Di nyan sahih cabai awai nyan, kita tengok bayar ada bayar. Jadi lagèe luka biasa tengok, tak pergi ke pun, satu luka, tak dua luka, awaknyan pakai tayamum, tu sembahyang, tayamum. Nah, tayamum pih hana troh, tu sembahyang pih hana troh. Nyan tengok bayar, bayar ada. Cuma meunyoe bak kaki, bak Bak gaki, nyang itam ibu, ibu ma bak gaki, kan? Ha, tayamum ka troh. Ka lumpu troh, tayamum troh, lumpu troh. Sedangkan nyang bak gaki tanyoe, atra nyang hanjeuet tabuka, tabuka lé. Ha, nyan, payah ada. Meunyoe bak jaroe, payah. Pakon lantaran ngaji bunoe nyoe ka itakkan di tayamum, di tayamum. Di tayamum, di tayamum. Hana jalan. Dan hanjeuet puji dengan tayamum, maka bukan yang belum saya cerita ibu. Dan nyan seumayang tanyoe, dihormatkan sama hotel, seumayang, seumayang, seumayang nyang tayamum. Nyan ada seumayang haji, dan pada jabai jabiran, bukan ada tu, bukan ada tu, sebab dikatakan bukan jabiran, ada tu, ada tu. Cuman bila itu tayamum, mana banyak tak dapat. Baik, nah. Ikab ibu bak gaki, payah ada. Nyoe ibak jaroe, ada kon ibu ikab, payah, payah. Nampak ikut. Ya, ulôn tanoh wakaf, tanoh masjid, tanoh proyek nyan. Nyoe tanoh hibah, hibah keu masjid nyan. Ha, nyan na sama dapat, na sama hukum lagèe wakaf cit, mungkin ada lain. Kon tanoh wakaf nyang tanoh proyek kon nyoe. Meunyoe hibah keu masjid, nyan hana keuh nyoe hibah tanoh keu cok até, ya. Masalah hibah milék tapi. Beda dengan wakaf, wakaf hana milék. Wakaf tatawakuf kepada Allah nyang hasil jih bahwa nyang tatujukan kepada wakaf balik. Jadi nyan nyang jibloe. Meunyoe tanoh hibah jibloe. Geubi keu meuseujid, geubi keu meuseujid, hasé nyan bèk na peugah keudroe hasé, oh, hasé, yo hasé nyan. Begitu geubi tanoh nyan keu meuseujid, nyan milék masyarakat meuseujid kampung nyan. Jih geubloe lé meuseujid. Meunan ka keuh. Peue hana tajok seudeukah keu, bagi seudeukah keu meuseujid, bukan jalan. Seudeukah keu meuseujid, ka geubloe, tajok depan nyan keu rubah. Jadi, jeuet hana masalah, meunyoe hibah hana peue, jeuet geubloe, hibah ka milék, asai hibah ka milék. Milék lé meuseujid, milék lé meuseujid. Meunyoe wakaf, hana milék meuseujid. Jadi milék adalah hasil jih. Wabarakatuh. Yang mulia ayah dan guru-guru. Jadi, lôn ayah lôn. Yang pertama, pertanyaan jih, ie dua kulah meunyoe rhot najih berarti sama dengan mantong suci ie nyan. Ditanyong lé ureueng beuet, meunyoe rhot bui ngon asèe, kiban, kata Bapak. Yang kedua, ya, alat peusuci, kita membaca baik dalam kitab Sabilai, dan dalam kitab I'anah yang kedua, teupeue. Ie, tanoh, batèe, alat samak, alat samak, alat publik, milék bangké, alat peusuci. Jadi, nyang peureulèe lôn tuan bak masalah teupeue alat suci nyoe, seulakèe ileumèe bak ayah bacut. Jadi, walaupun geupeugah nyan alat suci, umpama jih, watèe ka ngon batèe, bila tadong lam ie nyang biet, ka meunajih ie nyan. Meunyoe tanyoe taistinja ngon batèe. Meunan cit taistinja ngon tanoh, tapi geupeugah ngon rafa' hadas umpama jih. Beuna saboh teuk, yaitu alat suci nyang ngon alat samak. Jadi, watèe kamoe seumike nyang buku nyoe, dalam saboh sisi geupeugah ban peuet boh nyan alat untuk tameusuci, tapi watèe tauraikan tingkat jih, kualitas jih beda-beda. Jadi, nyan lôn mohon bak ayah bacut jabaran tentang peuet boh alat suci nyan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ie nyang ka trôh dua kulah, meunan pun lagi rhot nyoe hana mubah lagi. Sehingga ie dalam dua kulah, bila rhot asèe keunan, kemudian tamat asèe lam ie dua kulah, tamat. Nyoe hana meunajih jaroe tanyoe, hana ka meulapék ie. Ie dua kulah meulapék, itlak najih, jadi hana meunajih jaroe tanyoe. Tapi, meunyoe ka beurubah, ka beurubah ngon bui, ie dua kulah sampai dua kulah, menurut bui apa? Sampai. Eh? Nyan ka beurubah, nyan ka meunajih. Ini belum beurubah. Jadi, kita nemu jumlah saya. Jadi, ya, sudah saya, di dalam dulu, nemu, zakat, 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 nyan nemu, ya, tapi, udah gula, udah, ya, ka meunajih. Meunjadi 12 nasi, nampak, isi, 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 isi. mat asèe lam ie, nah, han najih saboh. Nyang keudua, alat meusuci tuboh nyan seucara majmu. Huköm ala majmu, huköm ala majmu. Ka kullu dzaka laisa lahu uin, kan? Kan huköm ala jami' itu kullu fardin min afradil tuboh nyan. Jeuet meusuci deungon cara nyang sempurna. Deungon tanoh, jeuet wayah tanoh. Deungon tanoh, jeuet wayah tanoh, jeuet darah. Ija keunan itu. Man min haitsu najih gadôh hadas, kira jih masuk alat meusuci, walaupun hadas gadôh jih baik khusus. Nyang tanoh teurimong. Meunan cit alat meusuci deungon benda nyang leukeh, benda nyang leukeh meusuci alat beurubah hal sesuatu barang watèe keunong jih dari najis keu bukan najis. Sehingga nyang meusuci jih cit. Ha, seukira hana tapeungeut alat seumamak nyan, sungguh hana beurubah hal dari jih najis keupada jih bukan najis. Mana najis, dinilai najis. Mana bukan najis, yaitu benda nyan ka suci, tapi geuhuköm najis. Maka watèe jeuet tagosok ngon alat jamak, beurubah hal, istihalah, kira kita, daripada hal najis, keadaan jih huköm najis nyan, keupada in nyang ka keunong najis. Sehingga nyan kotoran-kotoran watèe tapeulih ngon ie, ka ék meusuci lé, ék meusuci lé ie. Namun, geunisbah cit huköm alat meusuci bagi tanoh, min haitsu hiya, min haitsu hi. Deungon sabab jih keuh, maka suci puléh bagi. Jadi, hana najis, ka teubukti ubé lé, hana suci puléh bagi. Aneuk batèe meunan cit. Tanyoe hana taseumayang, nyan ka lheueh mana suci nyan ka dua macam. Daripada mana salat, ka teuwudu jeuet seumayang. Daripada hana taseumayang, tagosok-gosok kubur ataupun kubur ngon aneuk batèe ka jeuet seumayang. Sehingga apabila tagosok kubur geutanyoe deungon aneuk batèe, geutanyoe ka jeuet taseumayang, maka jeuet teuwudu. Berarti aneuk batèe nyoe ka teumasok alat nyang beurubah daripada hana jeuet seumayang keupada jeuet seumayang, sehingga keunan suci. Nyan ka bak-bak. Namun bila taclok kubur lam ie jih, ka meunaji ie jih, jadi dua geutanyoe meunan kira meunaji. Ha, sehingga ureueng nyang rhah punggong, nyang cebok ini, rhah kotoran ngon aneuk batèe ngon dijak nyan. Meunyoe lam seumayang, umat tahu gob. Meunyoe gob, tinggal batèe seumayang nyan. Jadi, bila suci bayang, suci kita bayang ke dalam bidang, ka kira batèe nyan adalah wudu, dalam suci, walaupun hana boleh buat lain, dan hana boleh buat yang lain. Hadirin nyang mandi, na kesempatan nyan. Kakak. Warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami muliakan, Ayah. Jadi, na pertanyaan saboh, Ayah. Gereja adalah sebuah bangunan yang di dalamnya diibadahi kepada selain Allah Subhanahu wa Taala. Untuk tegaknya gereja dibutuhkan kepada pondasi ataupun peulaén, tamé-tamé. Dan baru tegak pondasi dengan na ureueng kerja pondasi. Yang jadi pertanyaan saya, lé geutanyoe, tukang nyang keureuja pondasi, tanyoe ikat mata dan tanyoe untuk menghiasi relief, cat macam-macam, meunyoe takalon diri buet adalah kon buet hareuem, ikat mata kon buet hareuem, teuncet kon buet hareuem, dan relief kon buet hareuem. Apakah tanyoe keureuja nyan dalam membantu bangunan gereja saboh buet nyang berdosa ngon Allah Taala, dan upah nyang tapajoh daripada pekerjaan nyan juga hareuem? Ha, kamoe. Adapun syirik dosa nyang paleng rayeuk, teuma nyang teuleubah adalah syirik. Maka dosa nyang paleng rayeuk dan teuma nyang teuleubah adalah syirik. Memang ata nyang teumpat tapeugah teumpat untuk diseumah keu Allah, nyoe teumpat teumasok ata membantu maksiat. Jadi nyan membantu peubuet dosa. Nyan huköm jih hareuem. Cuma lantaran geutanyoe sibagai ureueng teuupah, hék geutanyoe na ujeuen. Nyan masalah jih lagèe geutanyoe peubloe manok keu Cina. Droe neupeugah manok keu Cina, bila hana neuteupeue, bila neuyakin hana gizi pajoh keu Cina, biasa manok itrok daku keu dara. Dara nyan daku lam kuah, dara nyoe nyan roh jih kok peugah, nyoe lam kuah bidan nyan. Ha? Jadi hana gizi manok, manok keu Cina hana gizi. Iji, tapeugah lé manok Cina nyan, harta geutanyoe tapeugah Cina, sah dan péng, ha, péng lagi. Tapi buet geutanyoe hareuem membantu maksiat. Bila tayakin Cina hana gizi. Meunan jih, nyan buet lom hareuem membantu maksiat. Hai, peugah keureuja bantu ureueng ni, teuma nyang ka tuan, supaya ka maksiat bantu. Baik, dosa nyan. Tetapi, péng hana buku ada ya. Jelas kan? Jelas kan? Péng hana hareuem. Péng hana hareuem, nilai péng nyan, péng. Pemerintah Indonesia adalah pemerintah yang tidak berlandasan dengan Al-Quran dan Sunnah, yakni pemerintah zalim, sebagaimana Allah Subhanahu wa Taala menyebut dalam Al-Quran, "Faman lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun." Yang jadi pertanyaan saya, baru teuka pemerintah zalim yang dibutuhkan kepada pakar-pakar politik, dibutuhkan kepada ureueng yang menjalankan hukum, dibutuhkan kepada tentera dan polisi untuk menyokong hukum, dan dibutuhkan pendidik-pendidik untuk menghiasi, dan dibutuhkan tim medis untuk melengkapi pemerintah. Geutanyoe sebagai pekerja pemerintah nyan, baik di mana pun bekerja, ke bab bidang apapun, apakah termasuk dalam membantu kemaksiatan? Apakah gaji nyang dari bagian nyan juga halal ataupun haram? Sama lagèe dalam membantu membangun gereja, dan bila hana sama, apa perbedaannya? Terima sekian. Dalil ateueh nama peraturan penting. Sebab peraturan kadang-kadang beutôi, cuma nyang peubuet salah. Nyan. Cuma nyang peureulèe tapeugah, meunyoe bak hal nyang takeureuja lé tanyoe, miseue bak kantô hakim nyang tacatat ureueng hukôm bak kantô hakim, nyang jipeututoh hukôm lé hakim nyan kon lagèe hukôm Quran. Nyan catat jih, parkir jih, nyan meunyoe kheun Aceh, imat taloe, sibèe bajoe, sidang keudroe, pakulun sawa, meunyoe kheun. Nyan rupa beda sapo rasa nyan. Tapi meunyoe bak teumpat nyang keumaslahatan masyarakat, lagèe di sini, jipeuduek bak teumpat rumoh sakét. Nyan walaupun untuk tegak negara rumoh sakét nyan, tapi manfaat jih keu masyarakat. Nyoe hana rumoh sakét, hana droe laju. Nah, sabab jinoe puléh ngon ubat, ngon hana meuikat lé até, ureueng teurumoh pun nyan puléh. Hana meuikat ubat, ureueng teurumoh, meuikat lé ngon ubat, jinoe hana salah, kan? Lagèe dan hamba, hok dan puléh, keunan puléh. Meunyoe droe dan puléh jak bak budak, 30 ribu aja, keudua ka puléh. Puléh lé duit, kalau dia hana puléh, hana dan. Allah lagèe dan hamba. Nyoe jalan keu jih, watèe meuninggai tanyoe, ka geupeujoh dan keu Allah. Nyoe mudah-mudahan peuampon dosa Allah, atau jeuet, mudah ka geupeujoh dan nyoe, watèe sakét maté, geupeujoh dan keu Allah. Nah, supaya beutôi dah. Jadi nyan meunyoe lagèe-lagèe nyan buet, lagèe meuseujid, geupeudua bak pesantren, bak pesantren tu ka tamong dan pesantren, jadi kaji pesantren, ya. Nyan kan ada manfaat umat yang baik. Ya. Nyan dikeureuja, bahkan sunat. Jadi, bèk bak teumpat nyang membuat kepada dosa, nyan terbantu maksiat. Nyoe mati, nyoe bak teumpat, walaupun duduk di pemerintah, yang dimanfaatkan oleh manusia, nyoe dah bantu ta'awanu 'alal birri. Mampu mat. Nyan. Maksiat. Bari jaga. Jaga dulu. Ulama muka jaga. Jaga dulu. Nah, ulama awai ureueng jaga, nyoe geupeugah ureueng teungeut. Ulama jinoe teungeut, geupeugah ureueng maté. Ya. Nyoe na pertanyaan berikutnya. Ingat nyoe na pertanyaan nyoe. Watèe tanyong bak sidroe ureueng seumeubeuet, lagèe ureueng seumeubeuet. Nyan ureueng seumeubeuet. Pakon jameun dalam majlis ilmu, watèe geubri mau'izah ilmu nyan, ureueng kritik na nyang meuninggai. Jinoe watèe geubri mau'izah nyan, ureueng teukhém, bahkan na lagèe nyan. Ka geujaweueb lé ulama nyan, jameun ureueng jaga, ha, peugoe ureueng teungeut. Nah, makna jih peue? Ureueng nyan ileumèe na, ramai leubeh daripada ileumèe. Geupeugoe ureueng teungeut, ureueng ka na ileumèe, tapi hana beurah. Jadi, nyang goe meu'izah, ileumèe ka na. Nyang geumeu'izah, ileumèe na, sabab bukan ileumèe na, wajéb beulajar. Jadi, hana jiboh ileumèe nyang sidroe. Mandum na ileumèe, cuma lam badan dia pun. Maka, droe geupeubuet nyang hana sesuai lagèe ileumèe. Ho teuh geupeugah lé ureueng nyan, nyan geupeugah keu gob, zaman keudroe. Maka, droeneuh jaga. Jih ureueng nyang hana amai deungon ileumèe teungeut. Maka, watèe geupeugah, geupeugah dan geuklik até nyan untuk terbangun beribadah kepada Allah. Teuma jinoe, ureueng nyang peugah haba, nyoe amai hana guna nyoe. Na ureueng nyang peugah haba, main-main dah. Maté. Ureueng nyang peugah haba hana ileumèe, maté. Ureueng nyang deungoe maté, ureueng hana ileumèe. Ureueng nyang peugah haba, ileumèe keunan, tapi buet dah. Ha, nyoe ibarat menjaga buah rumah, rumah. Nyang meunan, ulôn pahami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah yang mulia, lôn keuneuk tanyong nyang pertama, saboh-saboh instansi pemerintah jijok bantuan kepada meunasah, dayah dan lain-lain melalui aki. Mana aki? Nyoe tapeugah hai bak ureueng nyan untuk minta bantuan. Bantuan ka jibi nyoe, surah bantuan ka jibi, datanglah ureueng nyang tapeugah nyoe. Ya lakèe hak. Lakèe hak bak geutanyoe. Hai, gata hana jibi bantuan nyan jatah ngon sekian persen. Ha, bak meunasah, bak dayah dan bak lain-lain. Nyan ureueng nyang jak lakèe hak nyan kiban huköm bak geutanyoe, dan tanyoe nyang jok kiban. Padahai ureueng nyan hana hubungan peue ngon péng nyan. Meunan, ya. Jadi, na hak, meunyoe na hak, itu berarti. Dan hak ubé hak. Meunyoe gobnyan geuusaha. Ha? Meunyoe gobnyan geuusaha, geujak mita sumbangan keu dayah geutanyoe. Lagèe geujak dong keunoe, geujak dong keudeh, ya. Nyan meunurot hak gobnyan, meunurot hak gobnyan, tapi hak. Jadi, hanjeuet bagi sibeunarnya. Nyoe nyang hakikat droe, hanjeuet bagi hasé. Meurumpok 100 ribèe maupun telepon. Ujrah miseue gobnyan, sabab geutanyoe ureueng mat pesantren, ujrah miseue nyang jeuet tapeuteubiet daripada pesantren. Beda bagi aju. Nyan ureueng. Meunan cit ureueng nyang mita sumbangan bak pemerintah. Nyan kong droe nyang wadah dia lagèe pemerintah. Bu, nyan hak ubé hak, hak ubé hak. Meunyoe tiep lakèe hak kon ubé hak, nyan kon hak tu. Hok. Nah, nyan lagèe hok. Lagèe atai habéh. Hok, ya, hok, hok, hok. Nyan hok. Nah. Nah, kasih dah, jawab. Kan, nyan jawabannya kasih orang, pertama tu. Mungkin nyoe walau simak kon lagèe maksud lôn tanyong. Inoe di ureueng nyang kon nyan geupeutunyok mantong hai leubeh bandé bantuan trok dayah jih. Nyan, nah, ya, nah, ya, nah, nah, nah. Karena ureueng nyang berpengaruh, jadilah. Jadi ureueng nyang berpengaruh, ya, nyoe jatah lôn 20 persen. Jatah lôn peugah mantong, hek ka nyan. Hana hak. Hana hek, hana hak. Nyang na hek, juga. Jadi, juga lebih luas lebih muda. Hana jijok, hana jijok. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah yang mulia dan guru-guru bandum yang ulôn muliakan. Ayah, na saboh permasalahan nyang keuneuk lôn teumanyong perihal qadha salat, Ayah. Na qadha seumayang. Na surah, apabila ureueng syik tinggai seumbahyang, jeuet diqadha lé aneuk. Nyang hana salah lôn tuan, lam kitab I'anah lagèe nyan disebutkan. Nyang jeuet keu peusoalan, Ketika aneuk nyan hana diqadha, tapi na keumampuan, na keukayaan untuk peuupah ureuëng laén qadha, kiban ék jeuet, Ayah? Terima kasih. Ingat lom tu, nyoe kon lagée nyan, ingat lom tu, ka keunoe kitab, kan, sampai tadok di kitab nyoe. Tadok kitab. Ingat lom, geuzin ureuëng laén jeuet. Geuzin. Geuzin mantong hana payah koh. Lôn izin lôn qadha seumayang ayah droe, saya beuna izin, beuna izin wali. Bukan lôn koh, lôn koh. Nyoe buku karamé. Tapi nyan nyang hana fatwa, hukum nyan amal li nafsih, hukum keudroe macam, lam arti fadilah amal. Dak tayue koh. Kalau nyan bila aneuk nyan hana, bah, hana sam, kada keudroe, hana, nyan hana masalah. Nah, kalau pendapat yang pertama memang hana. Nyoe adalah buet nyang disebut lé ulama termasuk sungki. Sungki nyang membedakan, maka jeuet ipeugah sungki lantaran na ureuëng peugah jeuet, maka gobnyan geupeubuet. Pendapat nyan pendapat laén, maka gobnyan geupeubuet. Lam arti meunoe, geupeubuet lé gobnyan, berarti meunoe, hék droe, nah, hana sah, hék droe, jadi kepala sunat. Hana jeuet kepala, jeuet kepala tu, kepala sunat. Nah, itu nyoe dari Allah, pendapat nyan, ataupun nyoe fatwa Allah, pendapat nyan, hana jeuet. Nah, meunan cit kafarah. Kafarah, kafarah. Nyan kafarah sembahyang, nyan kafarah. Aku kafarah, nyan apa nampak cit? Apa nampak? Dan untuk droe pribadi-pribadi, bisa sama tu. Yang baik kedok, bagaimana kedok? Nah, yatim. Nah, dia yatim, nyan baik juga harta kebakar yang maha yatim. Ha? Itu dua kafarah sembahyang. Nah, ini cok bahan yatim, bahan sembahyang. Udah amal li nafsih. Dapat tak? Dapat lain amal li nafsih. Hana. Kalau mana? Kafarah sunat nyan dia tahu dong. Mana kafarah yang biru, menempel, mengurangi dosa. As-sadaqatu, seudeukah nyoe ka jeuet peukureueng dosa nyoe, seudeukah nyoe buet göt, buet göt, nyoe buet göt, peukureueng dosa buet brok, peugah lé Rasulullah, peuikot oleh mu buet brok kamu dengan buet nyang göt. Tapi tahu kan? Nah, nyoe seudeukah ka buet göt. Tameuseudeukah keu ureueng chik, berarti tapeubuet göt keu ureueng chik tanyoe. Dan di banyak, kan buet brok hana dengan keubaikan Allah, peukureueng dosa buet brok, peukureueng nyan. Maka nyang bèk peugah wajéb boh kifarah, wajéb boh kifarah, ataupun geutanyoe, sehingga jicok data yatim, ataupun wajéb qadha. Masalah na pendapat dhaif, jeuet tapeuramal qadha dan tuboh kafarah. Nah, masalah. Nah, maka asai bèk jicok data yatim. Boh kifarah. Beusambung ngon ayat tadi. Bila ahli waris berarti, ureueng nyang meuninggai, ayah atau jih, nyan dipastikan na seumayang puasa dan na seumayang. Meunyoe tacok taboh kafarah seumayang ilèe, han jeuet, ya, seumayang. Kita balik dulu. Taboh fidyah puasa ilèe. Nah, kiban? Nyan huköm droe, sabab kafarah puasa, fidyah puasa wajéb. Ubé tinggai puasa cok mandum harta, untuk boh kafarah. Nyan ada harta tan yatim, hana kira-kira tan yatim nyan. Apa nyan wajéb droe, wajéb kafarah. Wajéb fidyah puasa. Kalau fidyah puasa wajéb. Maka padum na fidyah puasa, 200 ada yang jadi kan? Nurul, oh, lepas fidyah puasa ureueng chik meutuan keudroe mandum na 20 droe, 7 ada rukok, ataupun na 40 droe, 75 ada rukok. Oh, nyan geuboh fidyah puasa nyan, lôn sedekah, ibarat. Sembahyang ureueng chik tu. Ya kan? Nyan pada nyan sedekah kan, nama kau dah kena ada tim, kalau ada yang kena, betul, betul. Wajib. Bilang, mana? Ya. Ataupun bum sipreuk-sipreuk nyoe ka jeuet adat. Atau bum lasam sipreuk, bid'ah. Sesuatu yang bid'ah harus dilarang. Dan orang yang mendukung bid'ah syarikullah. Inoe ka meunan ayat. Hana gampông nyang hana meunan ureueng. Mandum meunan. Bid'ah, peubuet-peubuet bid'ah hana pahala. Sedangkan maulid uroe nyoe hana lagèe nyan. Peue keuh datang di kau di maulid? Bèk lé tapeugah maulid sabab na tanya. Ataupun nyan tapeugah lam amrun kharij. Nahi li amrun kharij, lagèe contoh geularang han geubri mukat bak watèe Jumat, nyang mubloe teutap sah. Nyang huköm sagai hareuem, meunan cit meunoe. Nyang maulid meupahala, nyang masalah meusipreuk bu nyan sagai bid'ah. Nyan penjelasan bak ayah beutôi, mangat bék salah waham di dalam pemahaman keu ureuëng gampông. Sekian. Hana, bék hana soe that maksiet. Bék hana soe peureumeun. Jadi geutanyoe nyang hana tapeureumeun, ureuëng sipeuek bu, ureuëng boh-boh makanan, nyan ureuëng nyan nyang ikot maksiet. Adapun ureuëng khauri teutap meurumpok pahala. Sabab khauri nyan kan ureuëng nyan. Keu khauri gobnyan, nyang meukeusut gobnyan, geupajôh lé aneuk yatim dan lé ureuëng gasien. Teuma ka geupajôh lé ureuëng gasien nyang geuba-ba bu, rasa geuba-ba bu biasa ka ureuëng gasien. Hai, kadang-kadang ada, tapi baru di gobnyan ka habéh meunyoe bu gobnyan, bu laén dari luar negeri, kemudian dicongkot, gara-gara orang ka hebat. Jadi, keuneuk meutumin, ya. Sampai laju bak barô ngon ureuëng nyang peuté lagée nyan. Peuté lagée nyan, tanyoe ka tapi ureuëng jaroe, tanyoe bri. Di awak nyan di nyoe, di nyoe tanyoe di awak nyan, penting kita laén. Awak nyan di nyoe ureuëng nyan. Di awak di nyoe tapi nyoe pakai that beberapa makanan. Jadi, ya, hakikat droe beutôi lagée nyoe bukan. Nyoe amrul ghaib. Kata tadi lah. Nyoe nyang datang, amrul ghaib nyan nyang datang. Bék mulut kepada mulut dan tamah dong. Kalau istilah meurumpok pada. Dan nyan hana kira bantu maksiet. Sebab tidak tegah. Betul kan? Sebab hana tegah. Jadi kau ni yang salah. Panitia yang salah. Ada ku, di mana kawan panitia yang ada kena tu? Nyoe ureuëng malém nyoe wajéb peugah maksiet. Wajéb kan dua boh bu. Ini baju apa habis kali ni? Mana bu bunoe? Ayah BOT nyoe sangat penting. Nyoe teungoh viral lom, nyoe meunan lhèe woe. Masalah-masalah murtad. Sidroe aneuk muda Aceh, bèk peugah nan, ikheun lé aneuk muda nyan meunoe. Ci cuba peugah sidroe ulama Aceh, lôn cuba Ka'bah nyan lôn kheun hana lé suci. Nyang teukeudi han patéh haba lôn, ci neumé lôn keudéh u Meukah, lôn neutoh ié dan toh ék lam Ka'bah. Apakah kata-kata lagèe nyan bisa divonis murtad ataupun tidak? Mohon penjelasan daripada ayah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe hék nibak kampung ureuëng nyan. Sabab seubeunajih memang haba nyang ka ikheun menghina Ka'bah. Kadang-kadang na meukeusut beda laén. Bantu ureuëng ba ka, ureuëng ba nyang geude marah kan ka bah. Udah tu ureuëng mana mila. Kalau ini itu. Kalau ini halal. Kong raya arep-arep. Geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, payah tapeutidahkan. Meunyoe biet-biet droe dipeugah hana suci lé Ka'bah sehingga dipeugah hareuem seumayang watèe Ka'bah, nyan inoe droe dipeugah. Jadi, Pak, nyan tu. Payah klarifikasi kat droe. Sebab jeuet nyan, jeuet meukeusut deungon niat, bukan macam. Jadi, tanyoe hana tahu, jeuet. Man haba bukan? Haba bukan. Haba lagèe nyan, nyoe meuhana, meunyoe hana ho ibadat ni, paléng ni, nyan dah murtad. Sabab na haba cit mengatakan murtad, tapi hana huköm murtad. Ingat lôn, keudroe lôn huköm beutôi droe. Watèe habéh huköm beutôi droe, kan jadi bantah juga, hai, meunyoe kon lagèe murtad nyoe, keuluwa kèe dari Islam. Nah, nyan haba mereka murtad. Tapi kan huköm beutôi droe juga nyan, kan, dan keuluwa nyan huköm murtad ya. Allah, kasih banyak. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم اجعلنا من أهل العبادة المعصية. اللهم اجعلنا من أهل العبادة ولا تجعلنا من أهل المعصية. اللهم اجعلنا من أهل العبادة ولا تجعلنا من أهل المعصية. اللهم أمتنا على السنة والجماعة. اللهم أمتنا على السنة والجماعة. اللهم أمتنا على السنة والجماعة. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم بحق محمد وآل محمد لا تعذبنا بذنوبنا. اللهم بحق محمد وآل محمد لا تعذبنا بذنوبنا. اللهم بحق محمد وآل محمد لا تعذبنا بذنوبنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.